Ayan, ha. Ayan. Hindi talaga galit si RC, ha. Ayan na, ha. Sige, yan tatay nyo. Teka muna. Isis. Yan tatay nyo. Ayan, o. Ayan. Sige, kulitin yung tatay nyo. Sabi niya, bakit kayo pinabayaan? Ayan. Bakit kayo pinabayaan ng tatay nyo? Ayan. Tatay, bakit kayo pinabayaan? Sige, kulitin nyo. Kulitin nyo ang tatay nyong haring mata. Ayan, kulitin mo, Maggie. Ayan, kulit.